Latos nowi ksi zjawiście kasiepścigłe show biznesu. Nawet ci, co nie lubią disco polo, ciebie sadem, muszą przyznać, że Łena robi belno robłeta dla kasiepścigłe Janzeka. Przed nama Karolena Stankwewsko, a jeśli dali nie witałe kogo idze, też jaka krótkie, kasiepsko-influencerka. W Kasiebej świat wsiedkłe na glanc dzanka dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Kasiepści media wrzucają weź sibik z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Na jej programy są dobrze wykuncione i dzanka dobrzyńce. Solid Invest Poland, wykuncienia. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, która pomoże sobie zaciąć kariera w odnawialnych zdrojach energii. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udetkowieni modernizację hecie. To kawa i kuch w Kasiebej świat. Ja są nazywam Adam Hybel, a naszym głesca je, tak jak już było rzekły, Karolena Stankwewsko, kasiepsko-influencerka. Witaj się. Witam serdecznie ciebie i wszystkich webzryńców. Ale fajnie, że to tu jest. To poprawdza mnie Cesi i z tym kwiatkach teren je chyba takim twoim symbolem. Ja, słońcownik. Słońcownik. Baro fein, zaczęła się twoja kariera od filmików, to znaczy jak no kasiepsko-influencerka te pokazywała rozmaite swoje przemyślenia z dziecigłe i później przeszła muzyka, to znaczy te jak no stonka tworzyła muzyka, ale przeniesienie tego na kasiepsko-influencerka nastąpiło później. To już tak było w planach, że kasiepsko-influencerka wychodzi do temu, żeby zacząć karierę muzyczną, czy ta łudba przeszła później? Nie, to było tak, że ja pamiętam, że to był listopadnik i on nagrywa te swoje pierwsze filmy i on nawet o tym nie myślał, że ja będę kasiepską influencerką, to tak nagrywa dla moich dreśków. Jak ja jechałam do nich na kawa, żeby się z nimi spotkać, to ja ci głupi film ja tam do internetu włozia i to webzyrów Gracjan Fopka i po drodze tych filmów było bardzo wiele i on do mnie napisał, że ja bym mogła tak założyć jakiś taki kanał, jakiś taki profil, żeby takie filmy wstawiać, takie przemyślenia swoje i tak powstała kasiepska influencerka, ale w tym samym czasie to jest tak, że ja robię muzykę i ja pamiętam, że ja też zaczęła jako stonka robić muzykę disco polo, bo ja trafię na takiego producenta. I ja to robię, trzeba być 4 pieśni i to mnie nie pasowało. Ja nie chciała tej muzyki, mi się to lekko śpiewało i ja nie widzę sobie w tej kreacji, tej stonci. Choć stonka na mnie gydyle bulwnica od czasów szkolnych, no bo... Ja pamiętam, też tak miała napisany miesowedowo na naszaklasa.pl, także to już są lata lateczne. Od zerówci na mnie gydyle stonka, a ty jak my mieli ludzi języka kasie przyścigła w szkole, to my się dowiedzieli, że stonka to jest bulwnica i na mnie gydyle bulwnica i tak to stało. I temu ta stonka była, jeżeli chodzi o ta muzyka disco polo i to mi tak nie sedzało, ale że ja jem stać bardzo muzycznie familię i no jak łechło muzyka i lechło było mnie to przestać robić, tym bardziej, że ja miałam w to wrzucone detci. No i ja tak sobie myślę, dobra, to mnie nie sedzy, ja jem wychływuną na muzyce biesiadne, bo mój tak grał na akordionie taką muzykę biesiadną i ja sobie myślę, pójdziemy w to, ale to zrobimy po kasiepsku. Jak jest kasiepsku influencerka, niech ona to robi po kasiepsku. No i tak ta muzyka powsta, że to jest, bo to jest i disco polo, i biesiadny, i folk w tym wszystkim tysie. Ja widzę twoja Munia, jak tego dała o tych swoich pierwszych filmikach dla dreśków, że to taci głępo te bełe. Dzisiaj te so sromisz tego, nie chcesz wracać do tego? Nie, to ja uważam, że to było moje najlepsze czasy. Nie, bo dzisiaj musiała łapasywać na to wszystko, co ja godum, jak ja wezdrze, a wtedy ja się tym wcale nie przejmowała. I jakby to było taki śmieszny, prosty i mnie się to najbardziej w tym wszystkim widzało, że dzisiaj to rzeczy jest to inne, jak na samym początku tej kasiepści influencerci. Te baroso przejmujesz hejterama? Joj, nie, bo jak ktoś tam to stać napisze, że ona nie rozumie śpiewać, albo że ona je grę, bo tam pankato, albo lechłe wezrze, to mnie nie byli, ale byli mnie to, jak mnie wezywają od Tusków, nie, bo Tusk Kasieba i tak dalej, to mnie bardzo byli w internecie, albo tyś jak jak ledzę, jak Kasiebi
potrafią napisać to stać go nepříkry, że oni go dobrych tych po kasiepsku, że oni rozumieją, albo jak taci wielki portale są mną interesują i je jakiś taki super artykel, nie, że kasiepsku influencerka to je wielką gwiazda na kasiebach i kasiebi potrafią rozumieją w list na ta starna i napisać co slechy głeni, a błesy antce pozywiają. I to jest taki dziwny, nie, że swoi potrafią tak zhejtować, a cezy człowiek nie. No to jest kwestia może zazdrosce, może tego, że ima coś tam w tym nie widzi. Jeśli idzie te krytyci rozmaitych tych językowych kwestiów, to jest dość śmieszne, bo wiemy, że kasiepski język jest bardzo różnorodny i czasach to z Łotpucka krytykuje ciebie za to, że tego dość tak jak Sokol ciebie godo. No i przejdźmy może do tego, jaki jest twój język, bo jeśli idzie tata i mema, to tu jest miesiąno kwestia. Jo, memka jest z kryzu wejrowścigłe, a tatk był z kryzu karteścigłe. No i memka miała inne te końcówki, no i tatk tyś. I czasem ma tak, że godą tak jak memka, a czasem ma tak jak tatk gydył. A śmieszny ty się to, że jak ja chodzę do szkoły i my tam uczyli tego poprawnego kasiepścigłe, ale teracścigłe. I czasem ma co stać że jak ja gydum i mam ty strach gydać, bo ty inteligencje kasiepści, oni będą krytykować takiego z domu swojego, nie? Po kasiepsku, że ja mam gydać z takim językiem kasiepści muciałym. A ty prosty ledze nie rozumiem tego muciałego języka. I tu jest też dla mnie drangłe, nie? Że czasem ja nagrywam film i teraz ja mam gydać. Czy tym muciałym kasiepścim, czy tym z domu, nie? Ja to też mam czasem jakiego godum gdzie prawie wiem, że może być hejt, że ja się zastanowię, jak ja bym miał to wymówić, żeby ich zadowolnić, ale mnie się zdało, że to by tak nie miało być, że my mamy gadać po swojemu, a czy to jest literacki język, czy to jest tak jak godu tata, czy mema, to jakby insza sprawa, tym bardziej, że dzisiaj te dialekty są też wymieszane, bo ledze są mieszają. To nie jest tak, że od 300 lat twoi krewny ziele blues tam w jednej gminie na przykład. Jo, i nawet z moim Andrzejem też się tak, my się sztrydejemy, że Andrzej da mnie godu, że łen godu, no lepszym językiem kasiepścim ja ci blusuje, nie? Ale to jest tak, że łen też godu cię stoi na ciakio, ale my so do godu, my so rozmyjemy. Jak my nagrywali klip w Kusfeldze, tam też cię stoi na ci godele, ale kasiebi są rozmiele, do godele i nikt nie godu, telechłe goduś, czy telechłe goduś, nie godele i so zrozumiele. Ja myślę, że za granicą ledze to wiedzą, bo na przykład w niemieckim tyś, w każdych stronach są go do inaczej. W Ameryce po anielsku go dają w każdym hrabstwie inaczej i tam nikt z tym nie ma problemu. A jako skol nas jest tak, że jak te niego dość tak jak my, to tego dość lepłe. To jest chlapły. To tak jest. No dobrze, pytanie, my tu kasiepści język zaczęli pytać, to chcę sobie spytać tak często szczerze, czy te godość po kasiepsku i tworzysz rozmaity rzeczy po kasiepsku temu, że to jest dla ciebie woźny, czy może to jest tak, że te widziała, że to są fajne wyświetliwo i so pomyślała, a zrobię karierę na kasiepścim. Taka siebizna dla mnie była w jedno barowoźno, bo ja pamiętam i osu tyś tego nie strom, ja mój tatk łen pił, a jak łen pił, to tyś najbił i u mnie doma było i bidno, i tego śnapsu było wiele, ale a ta muzyka też była i ja nie mogę rzeknąć tak, że to było lechy. Było jak było, było tak, że niewiele checi miało tak, że tam ledze pile, tatkowie pile i trzeba było sobie cechło. I tak samo było u nas. I z tym kasiepściem to jest tak, że tatk w jedno dodaje go do po kasiepsku. I nasiu starka babcia też w jedno go do po kasiepsku. No i ta familia, jak się spotyka, w jedno było po kasiepsku. I ten kasiepści był dla mnie taci barowyźny. I ja pamiętam, jak mój tatk gydu, że jak on siadł do szkłełe, do załązigłe, to on wcale nie rozumiał gadać po polsku. To było coś dla niego dziwne, że teraz do niego gadają po polsku, a on był po kasiepsku rozumie i on się musiał nauczyć tego poliścigłe. I też pamiętam, że jak kiedyś było tak, że chodzili po tych heciach, tych rachmistrzowie i spisywali ten spisenkni. I ja pamiętam, że mój tatk wtedy nie miał wypity, jak ten rachmistrz do niej przelósł. No i ten chłop zapytał mojego tatka, jak on go mu tu wpisać. I mój tatka stoi przy tych drzwiach, mnie sobie tak lechłe tego, on tak stoi i go tak. Jo jem kasiebum, jo był kasiebum, jo banda kasiebum. I ja to tak pamiętam do dzysy. No i ja śmieszno chcę płakać, nie? Że to był człowiek, na on miał wypity, ale ta sfiunda tego, że on był kasiebum, to było dla niego coś takiego barowoźnego. Przechodzimy teraz do baro prywatnego dzyla rzeczy naszego gościa, kasiepści influencerci i prawie peżynka jest w ta prywatna sfera, przejdziemy po pauzę. Halo?
Andrzej, coś te chcę? Gita to jest w krumie? Jo. To nie gadała pływać nawet tym remoncie. Nie, żadnego remontu nie, to tam nic nie musisz robić. Jedno ścieżce. Weź jak to jest w krumie, kupi nam baterię, bo w piloce padły, jo? Bateria te chcesz, jo tu zaraz wybierza, no lepsza bateria, jaką tu może naleźć. Jo, i ta miska na mapanku, stygłe salotci nie idzie, jest tom, że cekło, a jobe są salotka zjadł. Weź tam jakąś miskę dobrą, taką, że jobe są Miska tu moś tako, ale wielofunkcyjno, fajn, wygodno miseczka, także bardzo śmiał. Może nie do jedzenia, ale na inszy etap, ale bardzo śmiał. Jo, także płezdrówci z Remi z Eskale. Dobrzyńca, salon Eskale, Remio. Moje. Witam. Ja mu tam ta Szkoda Amfibia, ta lila petlewo. I taka sprawa, bo ja była u jednego mechanika i on tam zazdrzył, bo pod maską trześciała, że tam je zderzać hadronów do wymiany, że to 2T są, co on chce skasować, a te on je szkłęła, ale bezdrzył, że tam są niby do weaponów left dostał, to że tam cały układ kierowniczy do wymiany, a te jeś u innego mechanika była, bo mnie wsteczny nie chłodzi. I on go to się to tak musi być, że są nauczyć prosto jechać bluz do przódku i on się na tym nie zna ja. Białeczko, spokojno. My co na tym znajemy. Dobrzyńca, OK Serwis Lezeno, Mariusz Słowi. Wrócimy do rozmowy z kasiepską influencerką Karoleną Stankłewską. Joso nie spłedzywał, że to aż tak baro o swoich prywatnych sprawach familijnych bandyś godała. Tej przebyćmy, twój tatk miał problem z alkohola, terenie zieje ju. 10 lat nie żyje. I te z jednej strony godoś o tych problemach, ja ci byłem w familijnym dziecim, a z drugiej strony baro pozytywno sobie opowiadasz o jego swiądze i tyś to zamiłowani do muzyki te erbłewała prawie płytace. Jo, po moim tatku on bardzo piękno grał na akordionie. A jak śpiewał, to tyś, aż, ja pamiętam, że aż te klaty mi na rękach stały, tak on piękno śpiewał i grał. To co później gdzieś tam miało cesk na twoje dalsze życie i rozwinęło twoja kariera. No i pytanie, czemu disco polo? Te godałaś, że na początku nie leżało sobie jak no stące ta muzyka, która na te twoje żyła. Później kasiepsko influencerka to je pewna insi sort muzyki. Jo, bo to pierwszy disco polo, jak ja robię, to było taki prosty disco polo, jak to co robi. A jak ja zaczęła to robić jak na kasiepsku influencerka, tam jest też folk i tam jest wiele biesiady. I to mnie bardziej leżało, no tak na sercu, to się inaczej to śpiewało. I dla mnie to było bardzo ważne, żeby śpiewać po kasiepsku, ale ja widzę, jak my robimy te pieśnie po kasiepsku, że one nie idą i one nie chodzą we świetlenia, nie? Że to nie idzie. A tyś początek tej muzyki to było co stać, że ja sobie zrobię takie badania, że mamy raperów na kasiebach, mamy ledzy, które śpiewają pop po kasiebsku i tak dalej, ale takiego na disco polo nie było. Było taki Karno Flieger, oni się tak nazywali. Oni za 2 single wedle. Jo, ale ich nie ma. I ja sobie myślę, dobra, to jest taka pauza, to jest taka dziura, w którą nie mogę wleźć. No i takie to zaczęła robić. I my robili na początku ciasto po kasiebsku i to nie szło. I my stwierdzili, że dobra, to zróbmy coś takiego, zróbmy ta sama muzyka, ale po polsku, ale dali o kasiebach. I jak my zaczęli robić o kasiebach i czasem ma było tak, że w niektórych piesniach jakieś tam słowa są po kasiebsku, to zaczęło iść. I soledzy też z Polski zaczęli tym interesować. Dla ciebie bardziej ważne jest, żeby so promować wśród polskich odbiorców, czy promować kasiepski język i go rozwijać tu na kasiebach? Jedno i drugie, bo jak my będziemy głośno gadać w Polsce, że my tu jesteśmy i my mamy ten swój język, tyś na jej bandą inaczej postrzegać. I to dla mnie było też takie ważne, że dobra, że są te kasieby, są ci ledzy, które gadają po kasiebsku, że oni mają te uczby w szkołach po kasiebsku, że te kasiebi są, nie? A z drugiej strony dla mnie było bardzo ważne też to, żeby młodych ledzy zachęcać do tego kasiebszczego. I tyś tu jak no taki przykład tego, jak dobrze promować swoja kultura, to podawać góralów. Zresztą góralskie Super. elementy w twojej muzyce też się pojawiają. Jo, ja jem zakłychunów w tej kulturze góralści i ja uważam, że oni robią super robotę, to jest prima, bo ja nawet tam znaję tych radnych, nieradnych i oni chcą promować tych górolów, ta muzyka, ta kultura, ten folk, te góry i tam jest czysto inaczej do tego podchodają, nie? U nas to wiele godu, jak idą w relacje. Ty wiele z godu, a będziemy promować kasiebów, język kasiebski, turystyka kasiebsku, no super, nie? To jest tak. Oni gadają, a i tak po tych relacjach nic nie robią. A tam jest ostatnie, że oni
gdaj mu tym, że oni będą promować tę kulturę góralską i faktycznie tak jest. I tam je widzę, wsiądzę je widzę, czy ty idziesz do knajpy, czy ty idziesz do jakiego domu kultury, wsiądzę je widzę to, że oni tak bardzo cenią ten gwara góralską i ta swoja kultura. A u nas tego nie ma, nie? No i to jest prawie, myślę, temat dla samorządów, dla tych wszystkich ledzy decyzyjnych, żeby to nie kończyło się na relacjach, ale też gdzieś tam przez cały czas było. No Tam jest też super sprawa, że oni potrafią na tym zarobić zdecci, a my nie rozumiemy. I ci my tak zżele na tych górów, co oni robią, że oni mają te knajpy, że ledzy tam grają na tych wszystkich instrumentach, te kapele, ja myślę, że siebie by też mogli na tym zarabiać. I to nie małe decci, nie mały. No to jest też łudba dla samych artystów, to jedna z rzeczy, ale chcemy przejść teraz jeść do tej tematy ci disco polo i biesadę, czy też spotkała z takim hejta, że ta muzyka nie jest dość ambitno i bardziej robisz srometa kasiebum jak jakiś związek. Jo, tak było na początku i ledzy mnie tak brzydko pisali, że co to jest, że to jest gówno, nie, taką muzykę, że kasiebską muzyka musi być pływuźno. A jak my będziemy tak uwodzić, że ta kasiebska muzyka będzie pływuźno, to żaden młody człowiek się tym nie zainteresuje. I to jest też tak, że ja na co dzień też tak nie słucham disco polo. Ja tak lubię, jak idę na jakąś imprezę, albo jak idę mnie lechłe i faktycznie te lechy komentarze też były. No ale co, to robi robota. I go to chłodzi. Nabijają sobie we świetleniach, ale... A z drugiej strony, wiesz co, ledzy są tacy, że wiele gadają, ja nie słucham, a przyjdzie co do czego tej łani na tych imprezach znają te pieśni na pamięć. Dokładno. I jeśli idę o twoje koncerty, no to ja też widzę, jaka atmosfera jest, bo lato my sobie pora razy spotykali na rozegracjach, cię gdzemy z kabareta, grelecie, rozmaite insi rzeczy. I widzę, że te po pierwszemu godość do ledzy po kasiepsku, to jest bardzo fajne, nawet jak śpiewasz po polsku, to godość po kasiepsku. I że tam jest taka atmosfera, gdzie po prawdzie udało sobie gadać o tym, jak woźny jest, żeby ten kasiepski język był żywy. Jak to sparłancie, że z jednej strony ledze prześle so do bawic, a nie słuchać wykładów o tym, jak to kasiepski jest woźny, a jednak sobie so udało gdzieś tam tyś prześmuglować pewna takich woźniejszych słowów. Wiesz co, ja sama nie wiem jak to jest, ale ja to tak godą ze serca i mnie sobie wiadomo, że ledzy to cieją. Wiesz, że to jest taki prawdziwy, że to nie taki udowodny i my sobie wiadomo, że temu tak jest, że ledzy i wiesz, i teraz tak, i so bawią, ale tyś jak idą do domu, to mają taką myślę na ładna gada, że trzeba zapisać dziecko na kasiepski język, nie, że to jest woźny. I to są takie konkrety. Ja pamiętam, to jest łąśćgłe roku na jesień. Pierwszy raz ja widział twój koncert na rozegrację i tam prawie przejechał, to było w Kochanowie, a przejechał jakiś knop ze Strzypcia, także to wcale nie jest taki 5 minut drodzi, żeby obezrzeć kasiepską influencerka i te głosy na binie, że mema prawie go zapisała na kasiepski język. To są takie fajne, konkretne historie. Ja pamiętam, to był taki knop, że on so zafascynował mną na pierwszym koncercie, że on tam przejechał o kasiepską influencerkach, to jest i wtedy oni derch doma słuchali tych pieśniów i on rzekł swojej memce, że on chce chodzić na język kasiepski. I to było coś takiego, no to jest piękne, nie? Że niby taką głupą muzykę, a i wiele ona rozumie dobry głos robić. I ty, co hejteją, ty jakby sami nie są w stanie tego zrobić, co zwyczajny pora słów na binie. Ja. Jeśli idzie o tych hejterów, no to tu my by mogli tak po prawdzie o nich całą rozmowę Książka mieć. napisać, no po prawdzie, książka można napisać. I tak jak tego dość, to są przede wszystkim, jeśli idzie o kwestie językowe i taci rzeczy, to są nasi ledze. Jo, blues nasi ledzy. Czasem ma tam jakiś dziwny człowiek z Betomia, że pisze, że ona nie rozumie gadać po kasiepsku, no ale on też nie rozumie No gadać on po może kasiepsku. przejechał roz do Wielgi Wsy, tam go dele inaczej i jemu coś tam nie pasuje i to może... Jo, a są też śmieszni taci starsi ledzy, bo oni potrafią napisać co lechy, że oni potrafią, albo nie rozumieją gadać po kasiepsku, a oni sami swoich dzieci po kasiepsku nie uczą. Nie? Ale to ja w jedno godum ledzą. Jak ktoś go do ti młody nie rozumieją gadać, zwa tam lepiej nie gady i tak dalej, to ja godum ściescy, że temuś swoje dzieci dobrze nauczony. Jo, to jest super, to jest super. I myślę, że tak to trzeba zrobić. No dobrze, to te pytania my już bawimy u siebie w klimatach biesady, w klimatach latino. Ja ci planę na nobleści czas. No teraz wychodzę taką nową pieśnię latino i ona jest tym, że jakby nama błysy antce, gdyjem, że my nie rozumiemy się bawić, albo tam grać, śpiewać w takim nurcie jak latino. No i ja chcę to powiedzieć z tej pieśni, że jak? Na kasiebie to wszystko rozumiem i tam tabaka ty się.
Elegancko. Tobaka, nie pierwszy raz motyw tobaci w utwórstwie kasiepści influencerci so pojawia. Ty się jedna rzecz wracająca pewna do tych młodych ledzy, może nie dzecy, bo to jak ktoś ma 16 lat, to już nie chce so nazywać dzecka, ale pamiętam taką sytuację też z Łaźniwinów w Lezenie. No to tak na imprezach widywumy dobrze so kojarzymy, że jedna dobra zabawa i masa spotykuma. I prawie w Lezenie, bo ja z Lezena jem i ja pamiętam jak wezdrały festyny 10 lat temu, jak ja byłeś gdzieś tam młodszy, 20 lat temu, jak ja był ciasto małym knopiczka. I widzę na nagraniu, ja ci te wrzucała na swoje sociale, że tam prawie jak była prawie frantówka łetobace, to chcemy leso zarzec, tam śpiewa letyś taci 16-latny, młody ledze, jakiś dzywcia, ja znaja, prosto dobrze so bawi i śpiewa po kasiepsku. 20 lat nazad to by było nie do pomyślenia. Dla nas kasiepści to ewentualnie można było dla sportu coś rzec, ale nie dobrze so bawić przed tym. Ty widzisz, że jakoś tako pokoleniowo zmiana, że jak machłedzała do gimnazjum, to inaczej wezdrało? Ja myślę, że jak my chodzę, to było głezi. Bo ja pamiętam, jak ja chodzę do gimnazjum, to i knypi chterny chodzili ze mną do jednej klasy. Jak była taka przerwa, to i łanie łucy kyle za ta szkoła i tam to baciele. I ta tabaka w jedno była w kłeździe i budze była tabaka. I to jest taką naszą tradycję. Ja o tym śpiewam. I ja uważam, że to jest coś lechłego, bo to jest taka używka, ale z drugiej strony to w jedno było. Tak jak to, że mój tatk pił doma. To też było. I co ja zrobię? No i ktoś mądry. To jest prosto fakt. I no tak jest, no i co ja mam ukrywać, że tak nie jest? Ale ja jakby nie pytam tu o używka, bo to inna sprawa, ja płedę prosto przykład twojej frantówci, bo ja lubię, ale idę o to, że ledze młody so jakby nie sromią, nawet jak nie gadają po kasiepsku, to choć te pora słowów zaśpiewać głośno, że wiadomo jest to, że 20 lat nazad to by było taci, po kasiepsku śpiewo nie, to ja idę gdzieś na bok, bo wiocha. To z tym się zgodzę, tak faktycznie było. Ja pamiętam, że ja miała ten kasiepści w szkole, w gimnazjum i mego dyle na kasiepści po kasiepsku. Ale jak była przerwa, to już nie było, to było blues po polsku. I dziś też mnie boli to, że jak ja idę też trasą przez to moje przedkławłe, to ja widzę tych ledzy i oni nie gadają po tym kasiepsku, zabudźcie jak sobie godą po kasiepsku i to jest dla mnie dziwne, bo zrzeknijmy tam to 20 lat temu oni rozumieją gadać po kasiepsku, a dziś nie rozumieją. A fajne jest to faktycznie, że ci ledze, co śpiewają są te moje pieśni, że oni nawet czasem na płetku dają po tych koncertach i próbują do mnie gadać po kasiepsku. Ja dostaję też filmiki od tych młodych ledzy, jak oni gadają po kasiepsku. Po prawdzie jest tak, że to wiele to jest do tego, żeby to było po kasiepsku, ale próbują i ta próba jest nowoźniejsza w tym sieściem. No i to jest fajne, że tego dość, że wortie próbować, a nie na zasadzie, że jak te nie rozumiesz, to lepiej wcale nie gady. Jeśli spytam sobie o to, jak to wezrzy na prywatnych imprezach, bo też się pojawiają jakieś wesoła, gebursta, tego sortu impreza ku sobie. I u nas na imprezach takich, jak my mamy doma, to są go do po kasiepsku, czy nawet na jaci zale. Ale jak my jedziemy grać koncert, to i my też go do po kasiepsku i z tym magłesem ma też po kasiepsku. I czasem mają mnie tak śmieszne, że do mnie podchodają tacy starsi ledzy i do mnie godają, jak ty piękno godać po kasiepsku. I to jest dla mnie coś takiego piękny głos, że oni rozumieją mnie docenić, że ją taką młodą, a jednak godą dobrze po kasiepsku. My tak sobie godumy, a ja muszę sobie przyznać do jednej rzeczy, że kasiepsko-influencerka ze mną ma pierwszy raz. Idę wywiad wideo po kasiepsku, prawda? Prawda, i to jest też tak, że ja miałam do radia, tam po kasiepsku, ale tam 2 zdania i to było wszystko. I tak to były sami wywiady po polsku. I tu jest pierwszy rys, że ja mogę gadać od początku do końca po kasiepsku. Ale jak to jest możliwe? Kasiepsko-influencerka i nikt nie miał łódby, żeby pogadać z tobą po kasiepsku? Ja nie wiem, jak co to rzeknąć. Taci pływuźne media śmieją z tej kasiepści influencerci i z tej muzyki, której ja robię i tak nie chcą mnie dosyć jakby tam ryciec, ale taci, jak Radio Kasiebie, czy tam Radio Gdyńsk, jak są jakieś tam święta, to my sobie widzimy, ale to jest blues radio, nie? Że to nie jest tak, że jest ta kłódba, że to jest to wideo. I tak nigdy nie było po polsku, po polsku bardzo wiele my mieli tych wywiadów i nawet ostatnio z moim chłopem, ale po kasiepsku nigdy. No ten wywiad z twoim chłopa, to tyś tam wiele takich padło ciekawych informacji na temat tego, jak so zaciął okol was i na wiele doceniwał twoje utwórstwo. Andrzej jest tak, że on je przed tym od początku do końca i on wie wiele to wszystko kosztuje roboty, ale też pieniędzy. Bo ledzy myślą, że to jest tak, że so pieśnia napiszesz i super, nie? A to tak nie jest. To trzeba napisać, to musi chwilę
no jak to w szufladach, to musi leżeć, dać na ten swój czas. No i wtedy przychodzi studio, nagrywać, mastering, mix i tak dalej, i tak dalej. Teledysk to jest źlego robota. A czasami jest tak, że ma dogrywamy żywe instrumenty do tego. To nie jest tak, że to jest wszystko komputer, nie? Bo saksofon, tam trzeba nagrać żywy, żeby nie było. I wtedy też ten klip i to jest po prostu bardzo wiele roboty i nawet żeby sobie przygotować do tego klipu, ja wszystko robię od początku do końca sama. I to jest bardzo wiele, to zajmuje bardzo wiele czasu. A ty nie myślała o tym, żeby wespół robić z jakąś wytwórnią, która wszystko za ciebie zrobi, a te jest na etat? Tak można zrobić, ale jak oni mnie ci banda stać że ja banda chce od nich iść dalej, to ja jem nikim, nie? A tak od początku do końca ja jem sama i ja jem odpowiedzialną za to, kim i czym ja jem, nie? I jak to później sobie przekłada na detcicie? Influencerka dobrze zarabia ze swojej roboty? Na dziś to jest tak, że to jest dalej jedna wielka inwestycja. Trzeba inwestować, nie? Bo tych pieśni też trzeba zrobić. Ja też weda swoja pierwsza platka. Ja też pamiętam, że redzy mi pisali, a tak wiele tych pieśni jedna płedredzi. No dobra, ale jak ja jadę na koncert, ja nie będę śpiewać pieśniów ani Bojców, ani Skolima i tak dalej, bo ja jem kasiepską influencerka. Gmina mnie zaprosia, żeby śpiewać swoje pieśnie i temu tak wiele tych pieśniów było. I ta inwestycja też była tak, trzeba było produkować bardzo wiele tych pieśniów. A teraz to jest tak, że jak ja będę mieć 3-4 miesiące jakieś taci pauzę, to mnie nie mdzę. I ja to muszę robić. Ja to muszę robić, żeby z tego nie wypaść, nie? I to, co ty rzekłaś, że Niemcoś śpiewała repertuaru Bojsów czy innych karnów, ja widzę, że nawet te wieldzie karna, rozpoznawalne w całej Polsce disco-polowi gwiazdę, mają tak, że na koncertach mają albo jakiś wstawci refrenowy, albo cały dokaz innych artystów, tak jakby, nie wiem, czy oni sromią so swojego repertuaru, czy chcą dodać coś innego, a sobie to jest wszystko 100% twoja robota. Jo, to jest miło. Ne, jak Muma Blues intro, nie? Tam leci pieśnia Tu je nasza zemia, ale w niej remiksu. I no, ja kocham tę pieśnię, bo to jest taką biesiada kasiepską i dla mnie wielki hit i to używam to prawie, ale tak to jest wszystko 100%. Moja muzyka, nie żadny coverem, jedziemy po swojemu i tak nawet to jak my wezrzymy na tej binie, to jest nasze udbanie, to nie jest sygnianty. I tyś masz za sobą i przed sobą pewno wespół robotę z rozmaitymi artystami disco polo. Jak to wesdrzy, kto się zainteresował tym, żeby nagrać coś wespół z influencerką? My nagrywali ostatnio z Karnem Drossel, to się taci Karno Chterny je bardzo długo na rynku taci muzycznym i ja pamiętam, jak ja była w gimnazjum, ja ich słuchała namiętno, bo oni mieli taką muzykę bardzo romantyczną, ale disco polo. I to było dla mnie coś takiego wielkiego, że ja mogła coś takiego z nimi zrobić, a pamiętam taci, z Górolama teśmy nagrywali te pieśnie i z Górolama nam nagrywano lepiej, bo oni są tak bardzo podobni do nas, że to są w głowie nie mieści, jak my jesteśmy po prawdzie. Widzę to, że co, lubią się dobrze bawić? Ale nawet taci ten humor mają, jak mają taci, wiesz, czarny, nie? No, taci sporty też mają swoje, ale po prawdzie oni są tak mocno podobni do naszych kasiebów, nawet jeżeli chodzi o taci sprawy religijne. No, ja nie wiem, no ja czasami śmieję, że jem góralka, nie? No po prostu jakby oni znam mabele, nie? No i teśmy nagrywali z tacim Karnym z Betowa pieśnia Kiedy tato grał i to tak była pieśnia jakby w stronę mojego tatka, nie? Za to, co on mi tam przekazał. No bo lecho było, ale też było i dobre czasy. I przechodzące prawie do góralów, to nie zdrzyś na ich kultura, jak no na coś taci robiony, peżna pod publiczka i pod turystów, że Ale oni to jest sobie super. przezeblekają temu, żeby prosto dostać detci? Ale ja uważam, że to jest super, bo nawet jak to jest pod detci, ci młode ledze, które tam są w szkołach, co rodzą i tak dalej, ci oni i dalej na to wzyrają, że to jest coś ważnego, nawet dla samych detków. To bardzo dyrowało, nie? To nie wiem, tak jak u nas, że zaraz nie wiem, języka kasiepścigłe, albo się śmieją się, że to jest cepeliada, ale u nich to bardzo dyrowało, a jak my tak tyś nie wiem, o tym myśleć, to ja nie wiem, co to bardzo znama. Wracając na Kasiebę, na jednym z koncertów te grała i tyś koncertował tam Cleaver, tyś gwiazda disco polo, tyś rzekła z Binę, że bardzo ich lubisz od dziecnych lat i oni mnie rzekle tam za Biną, jak te tam pływała, że to jest super zjawiście, że jest taka influencerka i że to jest możliwe dzięki temu, że Kasiebę to jest taci plac, gdzie jest dobro publiczność, co się lubi bawić, co lubi taci klimaty. Ty co z tym zgodzasz? Ja też tak uważam. Po prostu Kasiebie lubią bawić, co ty się widzę po tych wszystkich imprezach i
No nie wiem, my sobie dowo, że my też taci jesme, że mamy taci temperament do tego, żeby się dobrze bawić. I kasiepską publiczność to lepsze na całym świecie. No i ciężko się z tym nie zgodzić. Kasiepsko publiczność je lepsza na całym świecie. Zachęcywamy do tego, żeby ta publiczność so bawiła, ale też, żeby subskrybowała Kasiebę i świat, dawała paję w górę, komentowała i dawała w świat wiedza, że kasiepści media są też na YouTube. Naszym gościem dzisiaj jest Karolina Stankiewska, kasiepsko influencerka Wielgodzanka. I ja też bardzo mocno dziękuję i oczywiście twoją wielką fanką, jeśli chodzi o Wajka Bart, to jest coś ekstra. Teraz o czerwony zrobił. Ja też. Kasiepści media wrzucają weź z OK Serwis Mariusz Słowi-Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, która pomoże sobie zacząć kariera w odnawialnych zdrojach energii. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udetkowieni modernizację hecie. Na jej programy są dobrze wykończone i zanka dobrzyńce. Solid Invest Poland. Wykończenia. W Kasiebę i świat wsiedkłe na glans zanka dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemiwolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41.